Ikadua no tegamina ni Paulo do kyo kaido Korinto rakwa fatfatak ikatlo na. Manwa naman para marano aktok to naman. Manwa naman akmansyo yatata sa tao manta ninyo so tegamia yung kad naman na lamlam so ni amata to. Naman di nga kreba inyo may limuang niya do tao so karawayan naman. Ta inyo ranam ak makamoy tegamia yung kad naman na yani fatfat kando unong nad naman. Bilangan da no tao. Kamu mapayo ka akmani teigami ni Kristo yananyi fatfatkan yananyi pararajaman. O teigami rana yaam bagana yananyi fatfatkan ni amata dotono ipi fatfatak do mataripis fato nyitaid na ji mosa. Tanyi fatfatkan no sirino tomayono nga tao do unong no tao. Una man ichak man siyangam si amata do o nyimam nakyaman lamlam syoy na. So naman bigan ni Kristo umuyat jaman. Bagana naman pangurayan uyoyat naman. Yamapay farisyo siya. Tao yakapwano uyoyat kano tenetenang naman yamapay farisyo siya yapoji amata to. Iyaw yanaman ipakapso fayuwa pangurayan ching nani amata to. Yanaman ipilimwang. Uyaranam bagana ni fatfatkan. Ta pangurayan chiring no seri. Unyi fatfatkan iwawalam ikawakwak no tao. Amu seriam ito na jatan tumiyono nga ikafeno pagadta. Uy wawalam ni Moisa ni fatfatkan do matari pisafato. No kiyan no nangam tumuwawara na arwarway na ni amata to. No kanangam ni manyiri moying ni Moisa. Amuri ni kakuapdano isa di ataw no uyoyat na ni amata to. No si mano yung marway nakapuan no pay uyawayan ni amata to iwawalam ni Moisa ni man uyoyat no seri mapanupjatan di amata to. Ta jabu kajina arwaroyan pa kano iwawalam ni Moisa. No mano yung karway no iwawalam ni Moisa manchino raratan arakraku pao karwayan na no faywa pangurayan chiring na ni amata to. Makafunasyo raratan ta. Akabur narana no raratan ta do tangay na. O faywa pangurayan chiring na ni amata to narana to miya fasyo adana pangurayan chiring ni Moisa. No yamano yung kiyan no uyoyat na no yaji mi yuno na iwawalam jabu kajina rakrakwan pa no uyoyat na no yato may yunong uri yanaman mano yung miyan nga no akman siyang. Amuri yanaman yao nye bira na binimwang no chiring na ni Yes Kristo. Yanaman jakman si Moisa mangapso milakay ba ibang bangsyo moying na. Kajida makachitan no isade ataw so manyiray moying na. Do kanyimi palikay narana no ichiri na sira. Amu wono na dam yakmay kanaban yato dangay si chay kwaya. Tano yada vilangan ya makakadi fakong do adan seisyon yakmasya nga yamabangbang wono na da. Tao machitufo nga tao di Kristo ipakaruno bangbang do unong nadda. Yamangi si chay kwaya una di yuangin no unong nadda no yami filang do ni fatfatkan ni Moisa fakong. Amno sarapan daw panyisiringan taam kayuangan unong nadda. Uya na malavat do dya panyisiringan taam seri. Uyanan no seri atawam
ko fayan ranawu unoned na, ta italamurong narana no seri. Yatamu tudami mina ya jabang bengiso muying. Tau rana umunut do panyisiringan ta seriam, amir na jirawu arorwaina ni amata dito. Umiya vayo shira. Amuriwu i chakmada syasho i chichirawat ate marwai.